cara untuk upgrade ya memori ataupun hard disk dari PC all-in-one atau PC AIO yang HPNP Rackline ya, itu 27 inci. Caranya sangat gampang, begini aja ya, tinggal tekan ini kemudian dicabut aja ya, jadi posisinya di sini tinggal diganti aja ya. Ini posisi untuk SSD atau hard disknya ya, tinggal tekan ini, tarik. Kemudian kalau untuk ini tempat memorinya ya, ini bisa di-upgrade juga ya, cuma di sini udah 16 GB bawaannya. Terima kasih.